Leitung bup tuam a om pawlpi mite, Zomipi unau sanggamte, tuni-in i Topa Pasian min tawh khatvei kong hopih kik hi. I biak Pasian in ama Sabbath ni-a buah thupha namkim a tate tungah tumsak ta hen. Tuni-in khatvei Topa min phatkhawmin ama kammalte pulak thei kik ding i hih manin nakpi takin Topa min i phat hi. Tua ahih manin Topa in tuni-in ah a dah a kapte thathak hong guatsak hen la, hong heihnapsak hen la, damlo khempeuh damna ngahsak nadingin ah nakpi takin ah Topa maipha a zongkhawm dingin ah i kizawn nuam hi. Tulai Kawlgam khuahun le Zogam khuahun i et tak ciangin ah nak lunghihmawh huai mahmah, lungkham huai mahmah in ah cihna ding thei lo in ah ki-om hi. Tua ahih manin hih pan hun sia kawmkal ah eite hong nusia lo, hong tonpih tawntung, i gim i tawl hun ciangin ah liangko tungah hong pua Jesu nei hi hang cih, tua in Jesu hi cih minphatna la sakhawm in ah tha la khawm ni. Hai le. Tu-in ah la sakna kipan ni le. Bawlsiat thuakin, siksakna i sam tawh kidimin, uh ding nei lo mipa khat lampi ah om. Siampi lianpa'n hong muh ciangin, lamnawl tawnin hong paisan a, Levi mipa'n zong dot loin paisan hi. Sanggam aw, lungngai kik ding, simmawh bawlsiatnate thuakin, uh ding nei lo lampi ah na vuk hun ciang, na muanten hong kimu mawhmawh, na lametten hong taisan zong, nang hong taisan lo, hong nusia lo khat om. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i vuk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na ihmut sung kal nangawn in, na ihmut sung kal nangawn in, vantung miten hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Gimin tawlimna bah hun ciang, muvan laitha hong guan ding a, dahna meipite hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, i phawk khak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai-in i vuk ciang, aman hong phongin a liangko tung hong pua hi. Na ciang hong damsak ding a, na dah ciang heh hong nem ding a, na zawngkhal hun ciang hong thakhauhsak ding a, na lungkhamna kuangpi khempeuh lametna kongpi suaksak in, na galte mai-ah gualzawhna hong pia ding. Tua in hong it Jesu hi, sun le zanin hong kem a, phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i buk ciang, aman hong khongin a liangko tung hong pua hi. Tua in hong it Jesu hi. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zanin hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, lampi ah bawlsiat thuakin liam le bai-in i buk ciang, aman hong khongin a liangko tung hong pua hi. Aman hong khongin, aman hong khongin a liangko tung hong pua hi. Topa, tuni-in ka muh ngei nai lo nangma Sabbath nite hih bangin a Topa, hun phate nong ngahsak kik manin ua min le min siangtho hong phat ung. A masa-in a kong kunpih mawhna khelhnate khempeuh mawhmainate hong ngahsak ta in. Topa aw, tuni-in a dah a kap a, ka pawlpi mite uh ahi zongin a Topa, ka Zo mipihte uh sungah hi ta leh, Topa, nangmah i khuapih tuipihte sungah hi ta leh, Topa, dah kapte khempeuh nangmah in hehdepna kicing nangmah in hong piaksak in. Topa, bek tham loin a natna satna nei tampi tak om lai uh ahih manin tuate khempeuh a om munmun ah Topa, Kawlgam sungah ahi zongin, Malaysia gam sungah a om ahi zong, Topa, a omna ciatciat uh ah nangmah in damnate nangmah in piaksak ta in. Bek tham loin a Topa, tuni-in a hi thei bangin a, hih biakinn panin a Topa, nangma thute tangko in a, nangma minte phat in a Topa, sumte zang ding ka hih manun, Topa, ka hunte khempeuh nangmah in hong kithuahpih inla, Topa, Facebook panin a Topa aw, nangma hoihnate a muh semsemna le Topa, nangma lamah kilamthakna, pianthakna le nangmah nihveina nong kumkik ni ciangin Topa aw, lungdam maitai takin a dawn dingin a kigingkhol thei tanote ka hih theih nadingun mimal kim thupha nong piak a, a za a ngaite hi ta leh Topa, a zangkhia ding, a sakhia ding na tanote mimal khat ciat nong ompih ngiat nading utin Topa Jesu min suan na khut muanhuai sungah kia pungsan kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in a Happy Sabbath ci-in a hong nusiat masa nuam ing. Kal khat khit kal khat mate, quarter khat khit quarter khat hong musak ahih manin a i biak Pasian in minthanna le pahtawina a ngah banah ngah tawntung lai ta hen. Tu-in a hun pai zia ding kong zaksak ma-in a, Lai Siangtho hong sim ning. A nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. John a lian 10, a neu 10. Tu-in a hun pai zia dingte hong zasak ning. Sawl hong saksak dingin a Lia Sansan. Gamdang tangthu hong gensak dingin a Tang Ki Lianpi. Sawl hong saksak dingin a Lia Niang No. Tating Sabbath kam nga cihna om ding hi maw. Tua khit tak ciangin a lesson hong makaihsak dingin a Sia Cin Ngaih. Lapawl hong saksak dingin a Fans in Me Group. A huam thungetna hong makaih dingin a Pastor Daniel Mung. Sawl hong saksak dingin a Lia Nu Cing. Sermon, hunpi hong zatsak dingin a Sia Thu Mung. Tua khit tak ciangin a sawl hong saksak dingin a JK Lianpi cih dan teng hi inteh. Tu-in a a banbanin a i hunte a paito hi pah ni. maw ka nuntakna, nungnginna ka ngaihsut ciang, hampha lua ing e ka To Jesu hangin. Ama na sem dingin ka nunna hong tel manin, mi na sem hi lo, Topa na sem ka hi. Leitung hamphatna tuamtuam ka etkhak ka khuadak ciang, khat veivei ciangin ka thanem kha zel in. Na khempeuh a piangsakpa, a bawlpa ka nei a kipan, a hau pen ka hih lam ka kiphawk hi. Hampha lua ing e, hampha zen mah sing maw, Topa itna lian lua e, zai lua sang. Lungdam lua ing e, a nungta ka To Jesu hangin, mi hampha penpen tun ka hi. Honpa Jesu hotkhiatna thei lo khuamialpi sungah, mawhna sungah si ding ka om laitak. Tu-in Honpa Jesu hang suahtakna tun ka ngah zo. Hampha zen sing maw, nuam lawmlawm sing maw. Kei leltak ka nunna aw, na kamphat zen mah sing maw. Mi hi zah lai-ah kei tangtel bang leltak. Amah hong thei kha ka hi, hong phawk kha ka hi sese. Nuam zen mah sing maw, nuam lawmlawm sing maw. Hampha lua ing e, hampha zen mah sing maw. Topa itna lian lua e, zai lua sang. Lungdam lua ing e, a nungta ka To Jesu hangin, mi hampha penpen tun ka hi. Na nasem dingin nong teel manin nuam lua ing. Na nasem dingin nong teel manin hampha lua ing. Ho, ho, hampha lua ing e, hampha zen mah sing maw. Topa itna lian lua e, zai lua sang. Lungdam lua ing e, a nungta ka To Jesu hangin, mi hampha penpen tun ka hi. Hampha zen mah sing maw, hampha zen sing. Hampha zen mah sing maw, hampha lua ing. Tunipi hih bangin ah Mission News gen theih nading hun hong pha pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tunipi a i Mission News zak ding thulu pen inn khat khit inn khat hi in ah, a masa Mission News kong gen mah in ah, hih i Mission News gamdang om i sanggamte tangthu pen kei tangthu tawh kiva lak mahmah hi maw. Tua hong gen masa nuam ing. Tua hi leh pen i Mission News a za ngaite in hong lunglut ding na hih manin tua hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh amah pen Adventist ah a lawmte hanga tangsuah in ah, tua khit zawh ciangin a nu le pate in ah Seven Day a suah pen phal lo pipi a maw, om in ah, a tawpna ah a nu le pate in ah ama nungzui in ah Seven Day suak cih tangthu pen a tonin tua dan hi in ah, hoihtak na ngaihsak un ci-in ah a masa in gen nuam ing. In ah, tangthu puak pen Ashley Alvarez kici in ah, hih pen Mexico gam a thupiang hi. USA gam khanglam Texas panin ah nai 2 sung hong hawl lai leng Mexican khuaneu khat a kitung, tan 10 high school ka kah laitak a thupiang hi in ah, ka khangpihte khat Ketsi cih tawh lawm hoih khat ka nei hi. Amah pen Seven Day Adventist ahih lam ka nung thei hi. A biakinn ah kikhawm ding ahi zongin ah, camp khawng a neih uh ciangin ah, a zui dingin ah hong sam zel hi. Ahi zongin ah ken ut se lo in ah, hong zolzol hangin ah ken ka nu, lawm maw, kei pai thei kei ning ei, kei ka nute in phal lo ci-in ah ka nial zel hi. Ahi zongin ah ken ka nute kiangah ka ngen ngei lopi ahi hi. Tua in ah, amah tawh khatvei ciangin ah kilawm ta in ah Pasian thu khawng ka upna khawng, aman zong a upna gen in ah, ken zong ka upna gen in ah Pasian thu khawng ka kikum ci mai diam, ka kinial thei zel hi. In ah, ahi zongin ah ken ka nial pong, a nial limlim nuam pong ka hi a, ka upna taktak bang hiam ci-in ah ka telcian kei hi. Ka pa'n bel Pasian biak ni ding tawh kisai pen nisim maw, ni khempeuh siangtho lo hi, ni khempeuh a biak phamawh mahmah kei ci-in ah hong gen ngei hi. Hai, tua tan 10 ka man khit ciangin ah university kah dingin ah ka kithawi uh a, aman pen, Ketsi in pen siavuan lam kah dingin ah hong kipan hi. Ahi zongin ah kei ka university man ciangin ah, ka university kah nadingin ah ka siavuanna pen hong kilet khan lo ahih manin ah, na ka sa mahmah hi. Kum khat sung bangin ah, tua bangin ah dah in ah ka om hi. Tua ciangin ah, tua khit kum khat khit khawng ciangin ah Ketsi in ah camp pai dingin ah hong zot ciangin ah kei zong nidang a ka nialnial hang a tun pen kilamdang ta mah de. In ah Ketsi hong zotna pen ka zui hi. Ken ka pai uh pen nuam ka sa mahmah hi. Camp sunga mi hong paite pen hi sitset in ah, sorry, gualhuai thei mahmah uh hi. Tua tungah pen gunpi khat tungah plastic minte khawng ahi zongin ah, singkang cihte khawng ahi zongin ah, tua teng khempeuh hah siang bek tham lo in ah biakinn khat zong ka puah siang uh hi. Tua khit zawh ciangin ah inn khat khit inn khat pai in ah, mite a ding thu ngetsak in ah, la ka sak khit uh ciangin ah Lai Siangtho tang khat ka sim uh ciangin ah inntekte a mai uh hong tang sialsial, hong pak sialsial uh hi. Ka thungetnate uh, ka thungetsaknate in a lung uh nuamsak cih a kimu thei hi. Khatvei zong tua dan a mission nasepna, inn khat khit inn khat vak a nasepna pen khatvei zong ka nuntakna sung ka hih ngei kei a, tua pen a khatveina hi in ah nuam ka sa mahmah hi. Hi in ah hih bangin ah nasepna pen sem nuam lai si, sem nuam den ing ci-in ah ka ngaihsun hi. Tua bang a camp ka paina tungtawn in Pasian in ka nuntakna hong khel hi. College kah ding, university kah ding ka siauhnate hong kinialna hangin ah ka dah mahmahna teng zong om nawn lo in ah, ka nuntakna in ah ngimna khat nei hi ci-in ah ka phawk hi. Ahi zongin ah tua ngimna pen bang hiam cih ka tawlcian lian tuan kei hi. In ah ka camp painate uh thupiang teng khempeuh ka nute kiangah ka gen a, ahi zongin ah ka nute in ah hong lunglutsak lo hi, hong ngaihsak pong in, ahi zongin ah nidang a Ketsi in thu hong gen ciang a ka bil langkhat ah lut a, ka bil langkhat ah paikhiat dan mah a, ka nute kiangah tua camp paina thu teng ka gen hangin ah ka nute in ah hong awlmawhsak, hong lunglutsak lo hi. Tua khit zawh ciangin ah kei zong camp pan ka ciah khit zawh kal khat khit a Sabbath masa pen in ah Adventist biakinn ah ka va kikhawm hi. Ka va kikhop ciangin ah pawlpi mite pen gualhuai thei mahmah in, hoih tak mawk in ah, biakinn sungah ka sep theih ding pawlkhatte zong hong semsak thei in ah, nuam ka sa mahmah hi. Lai Siangtho sim zong ka hanciam semsem a, Lai Siangtho ka simna tungtawn in ah thu tampi tak theih den in ah, tua hun a kipan in ah Sabbath ni sim in ah ka kikhawm den hi. Ka camp pai khit zawh kal khat a cin ni lian in ah hih Montemorelos University pan in ah theology sang naupang khat in ah effort boarding in ah hong pai ciang in ah, ken zong nitak an nekpih ding in ah ka inn ah ka sam hi. Ka innkuanpihte tawh Lai Siangtho thu kikum in ah nuam ka sa mahmah uh hi. A ciah ding ciang in ah tui kiphum nai lo ding maw ci-in hong dong vat hi. Hong cih ciang in ah, oh, ut mai ngei ci in ah, tua hi ka zak nop ci in ah kiphum ding ka ngaihsun pah hi. Tua khit zawh ciang in ah, ni thum khit zawh ciang in ah tui ka kiphum pah a, tui ka kiphumna ka innkuanpihte le Ketsi in ah hong uap uh hi. Tua khit zawh kha khat ciang in ah hih Montemorelos University a Pathfinder Camporee ah ka va kah in ah, tua mun ah makaite in ah ka tangthu tetti khan ding in ah state tungah hong sam vat ciang in ah kei hong kahto in ah ka tangthu teng, ka pianthakna thu teng tetti ka khan ciang in ah mipite lungsim uh sukha mahmah hi. Ka man ciang in ah makaite hong kahto in ah, amah pen Montemorelos University ah sangkah nuam hi ci in ah hong gensak hi. Ahi zong in ah a taktak in kei pen sangkah nuam nai lo, bang hang hiam cih leh sum le pai lah kicing nei lo. Bek tham lo a, ka nu le ka pate kiangah om nuam hi teh, ka nu le ka pate zong kikhen nuam lo ka hih ciang in ah ka nial hi. Ahi zong in ah amau tua sum le paite phamawh mahmah, kei sangkhak sung in ah maw laibu zuak in ah tua in hi leh pen sangsak kipia zo ding hi ci in ah siate in ah hong hanthot gawp ciang in ah nial zo nawn lo ding in ah, nial zo nawn lo in ah university kah ka kipan hi. University tua ka sangkahna gei ah innte ah khat khit khat pai in ah, ka upna tua bang ka pai ciang in ah thungetsak in ah Lai Siangtho sim tua ka om ciang in ah ka upna pen hong khang semsem hi. Nidang a Ketsi camp ka zuih lai a, aw, hih bang in ah hih den nuam sing ci a ka lunggulhna pen tu in ah hong tangtuk taktak cih ka phawk hi. Laibu zuak pen nuam ka sa mahmah, kha sangkhak ciang in ah inn ka ciah ciang in ah zong ka tuition fee man ding in ah laibu zuak ding pen ka lunggulh veve lai, ka ngaklah mahmah hi. Ahi zong in ah ka nute in ka sangkah pen hong phal nawn lo ciang in ah sangkah veve ni, nong phal kei leh zong kei le kei a ka pai ding, inn pan ka pusuak ding hi ci in ah ka kigen uh hi. Ka nute zong ah hong heh mahmah uh a, inn pan in ah hong hawlkhia gawp uh hi. Inn pan ka paikhiat ciang in ah zong mangpha nangawn hong khak nawn lo hi. Ka lungsim sungah na ka sa mahmah hi. Tua leh thu ngen in ah, Topa aw, tu in ah nang le kei bek hi ta hing ci in ah kap kawmsa in ah lungsim kitamzang in ah thu ka ngen hi. Ka nute tawh kiho ngam nawn lo in ah ka kiho lo zo kha khat hong cin ciang in ah, kei khia kai ta maw ci in ah lunghialna, kei le kei kimuan lohna khat hong om hi. Ahi zong in ah tua laitak in ah ciah kik ding ka lungsim sung om khingkhian in ah ka pa ka hopih hi. Ka pa ka hopih ciang in ah, pa, hong ciah kik ning ci in ah ka gen leh ka pa in ah hong ciah kik nawn ken, tua om suak in ci in ah ka lamdang ka sa ve den ah, ahi zong in ka pa in ah ka mang gawm in ah, na nu tawh ka nu in ah Adventist pawlpi mi a suak ding hi ta ung ci in ah hong gen ciang in ah ka lungdam lian ah um zo lo phian in ah, pau zong pau thei nawn lo in ah ka pa tawh ka kiho pen bang ka khaw in ah tua dan in ah Pasian tungah lungdam ko in ah ka om hi. Tua ciang in ah laibu zuak tawh Pasian nasep maw, Pasian na sem ding in ah ka khensatna ka nu le ka pate in a na theih uh ciang in ah amau zong lamdang sa in ah bang hang hi ding hiam ci in ah hong um lo ahih man in ah amau tua kal na kan in ah tua pen den a ka nu le ka pa tawh ka kiho lo kha khat sungah a na ngaihsut uh thu ahi hi. Inn pan hong hawlkhiat kik uh a kipan amau Seventh Day Adventist pawlpi thu na kankan uh in ah, tua khit zawh ciang in ah Lai Siangtho khawng a na simsim uh ciang in ah Seventh Day ah kituiphum in a na khensat uh ahi hi. Ken tua hun khempeuh pen ka nute in kei tungah hong heh lai tam ci in ah ka ngaihsut laitak hi. Tua phone tawh ka kiho khit kha khat le lang maw, kal guk a cin ni lian ciang in ah ka nu le ka pa bek tham lo in ah kum 17 a pha lai ka naupa khat le kum 13 a pha ka naunu in ah hong kituiphum uh hi. Laibu zuak ding in ah Pasian hong sap tak ciang in ah Pasian thu ka manna hang in ah kei bek hi lo inah ka innkuanpihte, ka nu le ka pa kipan ka naute nih in pen hih bang inah tui hong kiphum thei ahi. Hih ka khua uh San Fernando pen, San Fernando pen khuatam mahmah khat inah inn tam lo ka hih man inah hih bang inah ka innkuan inah Adventist ka suahna uh pen khuabup un thei inah ko zong hanciam semsem inah tetti khan inah ko bek hi nawn lo inah tun ka khua uh ah pawlkhat inah Seven Day hong nung lut inah mimal pawlkhat zong Seven Day hong suak ta hi. Mailamah bang cih ding cih bel thei keng inah, ahi zong inah hih pen ka tangthu kipatna hi ci inah hong gen nuam ing. Tu quarter Sabbath 13na mission sumpi tawh Inter-American Division sunga om Montemorelos University le sangdang mun 12te ah Better Living kici missionary tentan phualpi hon nading, i huh nading hi. Leitung bup ah lungdamna thu kizilh nading inah sumpi nong piakna hang inah lungdam hong ko mahmah ung. Tuni pi a Mission News i zak ding tua teng hi inteh, lungdam. Tu inah Lian Niang No tung pan min phatna la ngai nei le. Happy Sabbath, pawlpi mite. Hih bangin Pasian min phat theih nading hun a nuam hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni kong lasak ding ahi pen ahi leh Na Lungkim Diam a cih tawh Pasian min phatna nei ning ei. Aw u le naute aw, bangzah lung i gel hiam? I nuntakna sim lei siatna na dim zo ta. Bible thugente zong nisimin tangtung zel, zan bei ding ahi ta, khua vak ding ahi ta. Aw, na lung a kim na diam? Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topa'n vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na diam? Sihna'n zawh lah nei lo, natna'n zawh lah nei lo, khelhna'n kuamah khen lo, siatna'n deidan nei lo, khelhna nasem mite nisim khelh semsem ding, thil hoih hihte sut ding, in hoih semsem ding uh. Aw, na lung a kim na diam? Aw, na kha a muang ta hiam? Na hihna bangbang in Topa'n vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na diam? Ni khat ni ciang Topa'n namte vaihawm ding a, a thilhih bangte uh kipahmanna sang ding uh a, khuk khempeuh khukdin ding, lei khempeuh kipuang ding, na ding ngam nading hiam? tua ni mulkim huai a. Aw, na lung a kim na dia. Aw, na kha a muang ta hia? Na hihna bangbangin Topan vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na dia. Aw, na lung a kim na dia. Aw, na kha a muang ta hia? Na hihna bangbangin Topan vaihawm ding hi. Aw unau, na lung a kim na dia. Topan minthanna ngah ta hen. Lungdam ei. Hai le, tuna zom in ah, 2021, quarter nihna, 13 Sabbath kamlon ngah cihna khangnote in hong nei ding hi. Pai pah ua le guai. Le, 13 Sabbath kamlon ngah cihna banban nei nung ei le. Pasian in Amah in numei le pasal a piangsak hi. Piancil 1 a neu 26, 27. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lak panin note in keima mi na hi uh hi. Bang hang hiam cih leh leitung khempeuh pen keima a hi. Piancilna a lian 19 a neu 5. Noah in Topa maipha mu hi. Piancil a lian 6 a neu 8. Nang le nang khit ciangin, nang le nang khit ciangin na suan le khakte tungah Pasian hih nading, tawntung thuciam nadingin kei le nang khit ciangin na suan le khakte tungah amau khang tawntungin ka thuciamna ka kipsak ding hi. Piancil a lian 17 a neu 7. Leitung bei dongin, leitung bei dongin note ka hong ompih tawntung ding hi. Mate a lian 28 a neu 20. Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah, ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Peter masa a lian 2 a neu 9. Egypt mite tungah, Egypt mite tungah ka bawlna le muvanlai in a kha tawh a note a puak bangin note hong pua in keima kiangah hong paipihna na mu khin uh hi. Paikhiatna a lian 19 a neu 4. Topa note Pasian pen, Topa note Pasian pen Pasian ahihna thei un. Amah muanhuai Pasian hi a, amah itin ama thuciamna zuite tungah ama itna thupha khang 1000 dongin a kip let hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 9. A tawntung thuciamna in, a tawntung thuciamna in amau khangin Sabbath tangin Israel mite in Sabbath teng ding uh hi. Paikhiatna a lian 31 a neu 6. En un, Topa in, en un, Topa in kong ci-in ah, Israel mite le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Jeremiah a lian 31 a neu 31. Pasian sapsa, Pasian sapsa mite in a ciamsa tawntung thupha a ngah theih nadingun Khazih in thuciam thak hong vaihawm ahi hi. Hebru a lian 10 a neu 15. Upna hangin, Upna hangin Pasian tawh a kipawl theite bek nungta ding hi. Thukham hangin kuamah in Pasian tawh kipawl theihna a ngah lohna thu teltakin hong kilang hi. Galati a lian 3 a neu 11. A nungta maimai, a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Johan a lian 10 a neu 10. Lungdam mahmah ei. 13 Sabbath kamlun ngang cisak khangnote Topa in ah thupha hong piaksak semsem hen la. Eite zong kikhawm thei lo hi mah lehang, inn phual ah eite simin ah Topa tungah thailak a i kizopnate i khauhsak semsem ding kizawn nuam hang. 2021 quarter thumna lesson thak zong kingah khin ta hi. Khazih sungah tawlnga, Khazih sungah tawlnga cih thulu tawh lesson thak kingah khin ta ahih manin, pawlpi mite a vak peuh i om a leh zong, mate, biakinn ah hong bang nei zong kizasak in ah ngah kim sawm ni. Topa thu bek mah ei a dingin ah lametna hong pia thei om hi cih tua teng zong kitheisak le kigen nuam hang ei le tun lesson hun hisak ni. Happy Sabbath. I dam kim tek hiam? I Pasian hehpihna hang tawh tukal sungin ah haksatna, dahna, kahna, lungkhamna tampi tak om mah ta se leh, tuni-in ah Topa'n hun lemtang pia-in ah online ah hih bangin ah thu ama thu manphate genkhia thei dingin ah hun pia man in ah i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni lesson pen lesson sinna tawpna maw, 13na hi-in ah, tu quarter buppi i et tak ciangin ah Pasian thuciamna tawh kisai thute kisin hi maw. Hi-in ah i lesson thulu pen bang hiam cih leh thuciam thak nuntakna cih thulu hi maw. Hi-in ah tukal sung nungkal hong i et tak ciangin ah i Kawlgam leitangah sihna dahna maw tawh, galkapte kapna, i pawlpi sungah dahna, zani mah no in ah zong maw tawh, dahna tampi takte i tuak kha hi. Hihte i et tak ciangin ah leitung hun in ah ut kei zong hun nunung i a khantawpna, maw tawh, hun nunung hi nawn lo a, hun nunung i a khantawpna a kiom ahih lam tuni-in ah hong telsak in ah hong phawksak ahihna thu hong gen nuam ing. Mihingte nuntak ziate i et tak ciangin ah i Kawlgam galkapte mahmah nang liapkhap se lo maw tawh, pahmai sa se lo in ah, amau i hoih nading, amau i utna ahih nak leh, amau i lungtup ahih nak leh, a lungsim sungah om ahih nak leh, cikzia lo in ah ngamtak ding haksa sa nawn lo hi. Hihte in ah hun tawpna om i hihnate hong langsak ahihna kimu hi. Na i kam ngah sim ni maw. A nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingin hong pai ka hi hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. John a lian 10 a neu 10 ah kimu maw. Hi-in ah hih tukal sung, tu quarter sung i et tak ciangin ah thuciamna thu kisin in ah hih lai-ah, tua in ah Pasian in ah mawhna panin ah a mite mate hih bangin ah honkhia hi ci-in ah hong lahna hi. Tua thuciamna in ah bangzah tan thupi a, tuni hun in ah hih thuciamna in ah eite adingin ah bangzah tan ah hoih ahi hiam ci-in ah hong musak hi. Tua thuciamna i et tak ciangin ah, thaman pen piak khong hi-in ah, tua thuciamna sungah upna tawh a lut mi peuhmah in ah tu le a tawntung in ah a kizopna hoih nei den ding cihna hi. Tua tak ciangin ah tukal sungah i et tak ciangin ah Pasian a kamciamsa ama hehpihna hang i lungsim sungah hong tungsuak in ah kongkhak kiu i zak ciangin ah kihon thei hi maw. Tua ahih manin ah hih thuciamna i a thupitna thute kisin toto ding hi. Sunday ni en ni maw. A thulu in ah bang hiam cih leh lungdamna. Hih lungdamna cih bang lungdamna hi nam? Min nuisak in ah i lungdam maw? Tua zong lungdamna khat mate. Hih lungdamna leuleu bang hiam cih leh Johan i gelh, ai kei, Topa Jesu in ah hih lungdamna thu i cih in ah bang hiam en suk ni maw? Note lungdamna a cingtak theih nadingin hih lai ka hong gelh uh hi ci. Hih lai ka hong gelh uh hi ci. Hih a gelh pen kua hiam cih leh John nungzuipa hi in ah, i et tak ciangin ah hih lungdamna in ah a beibak thei lo. Lungdamna a khen a khen a nam nih bang om ding ci mai maw? Tua in ah hih in ah bang hiam cih leh, gen a Pasian i hong itna, ahih kei leh Pasian i tungah hong piak a bei thei lo hih lungdamna in ah tuni in ah i theih ding kisam hi. Tua pen bang hiam cih leh, i hamphatna lian pen lungdamna kamciam Pasian hong pia in ah kimu hi maw? In ah hih lai lawpna na gen i lesson ah lawpna kilawp, hih lawpna bang om hiam cih leh khat i ciah tetti khanna hong piangsak thei. Tua tak ciangah hih tetti khan tak ciangin ah mi tampi in ah a theihkhial uh thu ci ni. Tetti khanna a kua nasepna kilang hi a, ama nasepna kilangsak thei hi. Gentehna ka khualzin gamvakna tua dan tua dan na tuah pha na Pasian hehpih in ci in ah, aman ah Pasian i thu sangna ama hihna thu kipholak thei zaw hi. Tua in ah hih lai-ah bang i et tak ciang bang hiam cih leh, i deihna bang deih zaw hiam cih leh, Pasian i thu pen kitangsak ding hi zaw hi, mate ei thu gen ding hi zaw lo a, Pasian i thute lai-ah kipholak ding deih hi. Tua in ah hih lawpnate zong thupi mahmah in ah i lawpna siamna zong kisam in ah, tuate in ah i nuntakna a om loh phamawh thu zong na hi leuleu hi. Tua in ah hih lungdamna thu Topa Jesu in ah kuate sawl hi a, nungzui 12te na sawl in na gensak hi. Tua lungdamna thu in ah mite a dingin ah nuamna cing a kimu thei lo mate, Pasian i hih lungdamna thu a cing taktakin ah i neih theih nadingin ah a thupi mahmah hi. Tua manin ah Johan in ah nungzuite lak pei et tak ciangin ah a moi pen ahi mah bangin ah a tawp a siak pen ci ni maw, a sawt nuntakpih pen hi in ah, a man ah hih pawlpi mite tungah lai na gelh in ah na khak hi. Tua lungdamna thu in ah Pasian mite a dingin ah a nop muantak cing ahihna thute, lunggulh huai ahihna thute hong musak hi. Tua in ah tuni in ah hih i et tak ciangin ah, i lesson i et tak ciangin ah, tua lungdamna thu in ah bangzah tan ah thupi ahi hiam? Topa Jesu in ah a nungzuite 12te, nungzui 12te cial in ah hih lungdamna thute na gen ah a sawlna tawh kimu hi. Mani ni pai ni maw? Mawh bang lo ci. A thulu mawh bang lo. Rom a lian 8 a neu 1 sim ni maw? Tu-in Khazih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh uh hi ci. Tu-in Khazih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh uh hi ci. Rom a lian 8 a neu 1na. Hih lai-ah thupiang khat om in ah, hoih mahmah maw hih thupiang. Nungak no khat ci. A khasiat huai takin ah kithat napi in ah ci. Kuan that cih pen kitel zo lo hi ci. Tulai Kawlgam thupiang tawh kibang dektak piau lo te. Palik pa in ah thang khat hong kam in ah ci. Tua bang thang kam hiam cih leh microphone ci ni maw? Aw lak hih thei ding in ah, a mai zong kizaih thei ding in ah ci khat, neu cik khat tua pen tua nu han ah va koih hi ci. Tua leh tua nu han ah a koih tak ciangin ah kha tampi khit tak ciangin ah ci. Nitak khat in ah tangval no khat in ah tua han ah hong pai in ah kap kawm in ah ci. Tua nungak no nu kiangah bang gen hiam cih leh mawhmaina ngen hi ci. Palik pa zong tua pa kammal mah tawh mithat mawhna gawh thei pah lian hi ci. Hi in ah tua dan a, a han ah koih tak ciangin ah mithat pa kua hiam cih thei inah gawh thei pah lian hi ci. Tua le ngaihsut ding inah hih tangvalpa a pai ding inah kuan sawl hiam ci. Hih tangvalpa han a pai ding inah kuan sawl hiam ci. Mawhna lo bang dang hi ding ci. Tua tak ciang inah hih i et tak ciang inah tua mah bang inah ci, eite zong lai ah i sepkhiat khat pen tua tangval nopa mah bang inah siahuai lua lo dingin i ngaihsun thei hi hang ci. I sepkhiat khat limlim, mihingte inah i sepkhiat limlim, a dan nangawn ah a mawh laitak maw a cih ding sang inah kong mawhsiat nuam hi a. I ua hong mawhsiat nuam, i ua inah a mawh laitak kua mawhsiat nuam hi a, gulpi hong mawte. Cih dan inah hih lai ah khat veivei ciang inah mawhna khat, i sepkhialhna khat ten siahuai lo dan kingaihsun thei mate, ei ngaihsun theihna. Mawhna vive hi hang, mawhna vive hi hang, i maizum mahmah dingte bawlhuai i sak loh pipi mah kibawl tantan hi ci. Ngoi na ngaihsun ngeu hi a, hih lai ah haksa mate, leitung mihing hihna tawh thei mahmah kimawh kha veve. Ham peuhmah mate hih lai ah. Hih mawhna bawl dong hoih lo, bawlhuai lo, ang kibawl kha. A thei lo hi lo, kih kha teitei. Dena tangval nopa en leng a kisik hi a, kisik kei ve. Nungak no khat a thah loh pen kisik mahmah maw. Inah tua dan mah bang i nuntaknate zong ei zong mawhna bawlhuai lo pipi kibawl. I maizum nading nangawn hih huai kei tak kei ci inah kisemkhial thei, kisemkhial zel inah om hi. Hih lai lesson bang gen hiam cih leh, Jesu sisan le thuciamna thak ading lungdam unla, kuamah mawhna zumna sungah kiomcip zo lo hi ci. Kuamah tu-in Lai Siangtho mun mah bangin eite langkhatah thukhenna om nawn lo hi ci. Thukhen bangpa in mawh nei hong ci nawn lo a, mawh bang kisak loh theih nadingin hong koih hi ci. Oi, a lungdam huai dia. A diakdiak inah thongkiaten thei deuh hamtang ding mate. Hi hong ah i bang i ngaihsut ciang inah i tel loh zaw tamtak om ding hi. Hih thupitna ci ni maw? Bang hiam cih leh, Johan a lian 5 neu 24 ah, a mantakin kong ci inah ka thungennate za-in kei hong sawlpa a um khempeuh nungta paisuak ding hita hi. Mawhsak thukhenna ngah nawn loin sihna panin a hingkik ta ding uh hi ci. Rom a lian 3 neu 24 ah, amah hong sihna hangin mawhnate kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawhmaisakna ngah uh hi ci. Korin nihna lian 5 neu 21. Khrist tawh kipawl theih nadingin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhnate Khrist, mawhna nei lo Khrist pen ei adingin Pasian in mawh nei mi suaksak hi ci. Ngaihsun leng dena tangvalpa thu ei zona i nuntakna en siahuai lo lo i cih i sak khat thu, tuate inah bang hiam cih leh Topa inah eite adingin ah i mawhna tua teng maisak ahih thu, amah tawh i kizop tak ciangin ah i nuntakna bang piangsak, midik suaksak hi. Tua ahih manin ah hih lai-in ah bang kisam hiam cih leh, mawh bang lo cih tak ciangin ah a mawh nei lo cih hi tuan lo. I mawh nei hi napi hangin ah Pasian in ah amah tawh i kizop tak ciang, ahih kei leh Pasian thu i um tak ciang, Pasian in ah i mawhna teng maisak in ah ei pen mawh bang lo a suak i hi hi. Tua ahih manin ah Pasian hong it dan thute ngaihsun leng lamdang mahmah hi maw. Sangkah ni nihna pai ni maw. Kamciam thak le lungtang thak. Kamciam thak le lungtang thak. Lungtang, suang lungtang le satak lungtang ci-in ah, pawlkhat ten suang, maksik lungtang ci lo hi a ci-in ah, suang lungtang cih tak ciangin ah suang pen bang hi a, tawmtawm na ki-euh thei dan maw. Hi na hih, a gen nopna bang hiam cih leh, tua hong laihsak thei Pasian in ah satak lungtang tawh hong laihsak ding thu hih lai-ah hong genna maw. Efesa a lian 3 a neu 17 pan a 19 en ni. Na upna hangun note lungsim sungah Khrist hong tengin, itna thu ah a zung thuk kha-in, bulkip na neih theih nadingun thu ka ngen hi. Tua hileh note in Pasian mi ahi midangte khempeuh tawh Khazih hong itna bangzah takin ah sau-in zai a, bangzah takin ah thukin sang ahih man, thukin sang hi hiam cih na theih khawm ding uh hi. Note in Khrist hong itna thei un, Pasian thu a cingin na theih nadingun ci. Maw, hih lai et tak ciangin ah Thuciam Thak le Lungtang Thak thu hong genna hi. Tu kuata sinna masate sung pan Thuciam Thak pen ci, Topa i lungtang sungah a thukham koih a ci mate. Topa in ah lungtangte sungah, i lungtang sungah bang hiam, ama i thukham koih hi ci. Hih lai et tak ciang bang kimu hiam cih leh, tua thukham a pia kua hiam? Topa maw te, tua hi in ah. Tua i tak ciang Topa hih lai hong teng hi ci i sungah. Tua thukham i lungtang sung teng hi ci. Tua leh tua Topa i sungah teng thang bang ci om ding hiam? Lai en suk ni maw. A thukham bek hi loin tuni sinna teng mahmah ah Khazih in hong hihsak veve hi ci. Amah le a thukham in kizop kip hi ci. Khazih thukham in i lung sungah hong om ciangin Khazih zong i lungsim sungah hong teng a, tua ciangin thuciamna hangin hamphatna dang khat ngah beh leuleu hang. A tua pen lungtang thak ahi hi ci. Tua i tak ciang tuni i tak ciang bang om hiam cih leh, hih lai-ah tua thukham le om tak ciang lungtang thak zong om ding. Tua lai-ah Topa hong om tak ciangin ah eite in ah lungtang thak kinei ahi hi. Tua leh tua lungtang thak na hih tak ciang bang hi ding hiam? Kikhelna nei dia? A kilamdang dia? Tampi tak kilamdang ding hi hang maw. Bang hangin lungtang thak kisam i hi hiam? Lungtang thak a neite bang kikhel uh hiam ci. Bang kikhel nam? Topa Jesu i lungsim om tak ciangin ah, hih lai-ah itna neih kul hi ci. Itna hi leh, tua leh Korin masa 13 ah kimu thei maw. Itna in ah a liana pan en lungduai, migi mate, hazatna lungsim nei lo, zong kihsak lo, zong a kilawm lo, ngamta lo, heh pakpak lo, mawhna ciamteh lo, ci-in ah om hi. A cidamna tua Jesu Khrist i sungah om tak ciang, tua lungtang thak sungah hong kamciam ahi thukham hong om tak ciang, Jesu in ah tua lungtang thak tawh hong kizop tak ciang, kilamdanna tampi tak om in ah, hih lai-ah. I nuntakna kilamdanna om hi. Heh baih mahmah pa bang ci a, hong heh nawn lo ding hi maw. Heh baihbaihte zong heh nawn lo ding. Tua lungduai thei ta ding. Hazatna lungsim nei lo ding ci. Koi hazatna lungsim na nei kha uh hia, nasepna khawngah? I lawmte khasum hoih leh hong kha, kihaza thei mate khat veve. I lawmte nasep siam leh kihaza thei cih khawng om ding hiam? Na hihte om lo hi ci. Bang hang Lai Siangtho sungah a dahte dahpih un ah, a lungdamte lungdampih un. I lawm zong gualte khasum sang leh zong bang hia, lungkimpih ding lel hi mate, lungdampih ding. Tua pen a baih penpen hi hiau. Ei sang siam zaw om leh lungdampih ding hi hiau. Tua lungdam theih ding mate, a dah om leh dahpih theih ding. Tua hi in ah bang hiam cih leh, tuni hih itna Jesu sung i teng man ah tua a kinei hi bek hi. Tua hi kei leh, hazatna lungsim nei ding in ah, i lawmte puansilh hoih khawng, a but hoih khawng mu in ah, khatvei ciang hazatna om thei. Tua lo nengneng tampi tak leitungah hazatna tamtak om thei. Ahi hangin ah tua Jesu i neih tak ciangin ah tua dan om lo a, itna hong teng ahih manin ah, hih lai-ah lungduai thei, a kilawm lo zong ngamta lo, heh pakpak lo ci-in ah hong om hi. Tua ahih manin ah hih in ah bangzah tam thupi hiam tuni in ah Khristian nuntakna ah mi tungah a heh pakpak lo cih khawng nak thupi mahmah hi maw. Tua in ah i lungtang thak sungah Pasian in ah thukham koih a, tua Jesu Khrist kizom ahihna thute hih lai-ah a ngahkhia na hi ngeingei hi. Tua ahih manin ah hih thuciam thak a lungtang thak ci-in ah i mizia hong kilamdangsak in ah, hong khelsak in ah, itna hong neisak hi. Korin masa 13na sim leng tua maw, itna hong neisak in ah. Tua sungah a tawpna et tak ciangin ah upna, lametna, itna om in ah, tua thu thum pan ah bang thupi pen hiam cih leh itna thupi pen ci-in ah na gelh hi. Tua ahih manin ah tua itna i neih theihna in ah bang hiam, i sungah Jesu hong teng a, Topa in ah i lungtang thak ahi, ama thuciamna thakte, thukhamte hong koih tak ciangin ah itna a kinei ahih lam kimu thei hi. Tuni in ah hih i lesson in deih in ah lungtang thak, thuciamna thak, lungtang thak in ah Khrist in ah i lung sungah kizopna kip nei maw, tua thukham dang neih tak ciangin ah itna i neih theihna thu hong gen hi. Sangkah ni thum ni maw, Wednesday ah pai ni maw, Wednesday ah pai ni. Thuciam thak le tawntung nuntakna ci. Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah in a sih hangin nungta ding hi ci. Tuni sihna leitungah gen kei ni, i Kawlgam sung mahmah zong. Tua banah hih Tedim huam, tulaitak Kawlpi huam sung bangah mat le mat a misi om, khua khempeuh om hi mai hi ta. A kua ngal zaw pen, a kua like pia ding, Facebook ah tampi tak om hi. A kua hih rek kua piak ding, bangci gelh ding cih bang ka lungkham mai kei bang. Pia lo vet lawlaw mai. Heh, om kha leh ci pian na, pia lo vet mai. Ka gen nopna bang hiam cih leh, hih bang na sihna teng tun tak ciang a maitai zo i om diam? I nute hong sih tak ciang, i sanggamte hong sih tak ciang, it mahmah i lawmte hong sih tak ciang na, leitungah mai kitai zo lo na kidah mahmah hi. Tua sihna na hong zawh tak ciang na, mi tampi tak na a nunnate hong bei tak ciang na dahna hong om hi. Tua tak ciang hih sihna na a kuate zo hiam? Leitungah midik penpen pa nangawn hong zo hi. Mihoih lo pen pa nangawn hong zo hi. Kum tawm mahmah a suak cil nangawn zong zo hi. Hi na bang a tak gamtat hoih na Pasian thu i um zong in ah, leitungah hih sihna na hong zo veve hi maw? Ahi hang na a lungdam huai mahmah thu bang hiam cih leh, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi a, kei hong um mi peuhmah a sih hangin nungta ding hi ci hi. Tuni amah a um mi peuhmah a sih hang nungta ding ci tak ciang na hih nuntakna thu hong gen hi. Tua nuntakna lametna om kei leh, tuni nuntakna bang hi ding hia? An kung khat suang ding na, tua hong muat phot in ah, tua ciang na hong po pan hi. Tua mah bangin tuni na zong Topa Jesu a um mite a sih hangin ah bang hia, hong thokik veve ding hi. In ah hih lai-ah i et tak ciang ah, tawntung nuntakna in hun nih nei hi ci. Tu laitak hun in thu um mite in, thu um mite in tua tawntung nuntakna ciam kha uh a, tua sungah leitung nuntakna sung mahmah adingin kamciam tampi tak hong pia hi ci. Mailam hunah bel tawntung nuntakna hun hi a, pumpi mahmah tawh thawhkikna. Mailam hun adingin hih pan mah ta se leh, hih pan mah ta leh na khempeuh ah a manphatna neisak amah hi a, Khristian khempeuh in a lamet ahi hi ci. Hih lai et tak ciang na bang kimu lo hiam cih leh, Jesu sung a si mite a thawhkik ding thute hong kimu hi maw? Johan a lian 10, neu 10 ah en kik ni maw? Han sungah om mi khempeuh in ama aw za-in, han sung panin hong paikhiat uh hun hong tung ding a, pawlkhatte mihoihte nungta tawntungin hong tho ding uh a, misite le mawhsakna thuak ding hong tho ding hi. Hih lai-ah thukhenna maw, mawhsak thukhenna. Tua misite thawhkiknate ah i et tak ciang na nam nih om hi. Mihoih le migilote in a om hi. Hi na thawhkikna zong, thawhkikna nam nih om hi na, midikte thawhkikna le migilote thawhkikna ci-in ah nam nih om hi. Midikte thawhkikna a kihel kha mite pen a hampha mahmah hi uh a ci maw? Nihvei sihna in tua mite sukha nawn lo ding hi ci. Hih thawhkikna masa a kihel mite maw? Tua ahih manin ah hih Pasian i thuciamnate lenkip mite adingin ah bangbang hileh nuntakna thak maw tawh thawhkikna masa kihel ding ahihna thute hih lai-ah kimu hi. Eite simah taleng Jesu in hih sihna pen ihmutna hi ci bek a, thu um mite tawmvei sungah tong na pak bek hi bek a, thawhkik ni ciangin khanglo kik ding hi. Khazih hong pai kik ciangin ama sungah a si mite si theih nawn lohna silhin tho kik ding a, a nungta laite mitphial kalin sih theih lohna kisilhsak ding uh hi ci. Hih lai-ah kilamdang a mel kikhelna, a si thei pumpi, a si thei lo pumpi a kikhel ding, tua pen Jesu hong kum ciang ahihna thu lai kimu hi. Khazih in eite tawh pumkhat i suah theih nadingin sa khat hong suak phot hi. Tua pumkhatna in eite han pan hong paikhiatsak ding a, Khazih thahatna lel bek hi loin upna hangin ama nuntakna eite nunna hong suak hi ci. Khazih pen ama dinmun taktak mu-in a nuntakna sungah a sang mite in tawntung nuntakna a nei uh hi. Khrist in kha tawh eite sungah hong teng a, upna tawntungin lungtang sungah a sangte tawntung nuntakna kipatna ahi hi ci. Tua ahih manin hih lai-ah thuciamna le tawntung nuntakna i et tak ciangin ah Topa a um mite in ah a si hang tho kik ding ahihna thu kimu hi. Tasia nihna pai ni maw? Thuciam thak le sawlna bang sawl hi nam maw? Tulai khangno tampite lunggulh, Malaysia zong tampi takte in ah a lunlut mahmah uh hi, Bitcoin lamsang maw? Na phone ah en leng a kihel tam khat om bang maw? Tuma in ah super live khawng om tak ciangin ah kilunglut ngeingai mate, mi kim tampi tak in ah sum ngah nading peuh le kideihsak. In ah hih Bitcoin tawh khawng i et tak ciangin ah US ah mi a hau tam mahmah lel hi, billionaire maw? Tam mahmah. Ei Zomi mi tawmno sung mahmah zong sum tampi ngahna hi maw? A ki-eng theih loh ci mai dia. Hih stock leinate ah. In ah tua pen kideihsak in ah kisawl. Na zong hi in, tua dan, tua dan hi ci a thu interview na khawng ngai leng om mate, kideihsak kisawl. A yang hihte i et tak ciangin ah bang hia? A kisia thei nate na hi ngingiah hi. A kisia thei nate. Na hih lai-ah hong sawlna bang hiam cih leh, note pai unla, midangte khempeuh keima nungzui suaksakin, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note tawh ka hong omkhawm ding hi ci. Bang hiam sawl tu leh? Sawlna a tuamtuam kibang lo ci ni maw, kideihsakna a tuamtuam kibang lo. A yang tuni-in ah hih lai-ah Topa'n sawlna ama lungdamna thu gen ding. Ama hong sihna hih lungdamna thu gen ding. Tua in ah tawntung nuntakna ngahna hi ci. Khat veivei ciangin ah i lawm na gualte kiang na gen ngeu hia leh, nungak pawl. Messenger pan in ah tangval tang hong pih ciangin ah Pasian thu bang na kumpih ngeu hiam? Ngaihsut huai mate khat veivei ciangin ah. I ngei-a nai-a om i lawm le gualte kiang i ngen ngei hiam? I ngei-a om ahi i naseppihte kiangah i leh tawm bek i gen kha ngei hiam? Ei hopihpihte kiangah i leh, ahih kei leh zan thapai a kihopihpihte kiangah i leh neucik Pasian i lungdamna thu a thei nai lote kiang i gen kha hiam? Tua in ah bang hiam cih leh tuni-in ah Pasian in ah hong sawlna thute in ah manpha mahmah hi mate. Dena sum le pai-ah mi tamtak lunglut. Tulaitak bang stock a kiat lam hi lai mate, tampi tak kiasuk hi. Tua nangawn zong a kiat laitak lei un kici a kisawl lai hi ve. Hih tawntung lungdamna thu genkhia ding, tawntung nuntakna ngah ding thu pen tuni Topa hong sawlna bang lak tam manpha hiam? Ngaihsut ding tampi tak om hi. I lesson buppi i et tak ciangin ah Topa i hong itna thuciamna vive tawh hong hi maw? Tua i tak ciang tuni-in ah hih Khristiante in ah i nuntaknate ah Pasian i hong itna thute mite kiang gensawn ding Pasian sawl ahihna ahi mah bangin tuni-in ah zong tua thute i lawm le gualte kiangah, i kizoppihte kiangah i gen ngei hiam, kingaihsun ni. Topa in ah tua dan a hong sawlnate ahi ding a sem ding deih hi. Tua ahih manin ah tu kal sung i lesson-te i et tak ciangin ah, thuciam thak nuntakna sung i et tak ciangin ah lungdamna thu Monday ni, Sunday ni i sinnate i et tak ciangin ah hih lungdamna in ah bang hiam cih leh a bei thei mah Pasian kiang bang pai, Jesu leitung pai la lungdamna thu cih, lungdamna thu ahih man, tuate lungdamna thu ahih man hihte in ah a thupitna kimu a, tua ciangin ah mawh bang lo, den a i gen nungak no khat a thatpa in ah a mawhnate, a mawhna hangin ah tua han ah pai kik ahihna thute, tua mawhna pan ah Jesu in ah eite hong tan kik thei, amah tawh kizom peuh leng, bang a tan mawh bang in ah i nasepnate kihuaisak lo in ah om phial ta se leng, amah tawh i kizom nak leh ei a ding mawh bang lo mi hong suaksak ding nate, Thuciam Thak ah le lungtang thak a cihna, Topa'n kamciam tawh Thuciam Thak i lungsim ah thukham om tak ciangin ah Jesu tawh kizom a, tua na itna hong neihsak ahih manin ah lai ah lungduaina, migitna, hazatna cihte om nawn lo a, lungduaina, migitnate om in ah hoih lam vive in ah kisem nuam in ah thu kimu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih nuntakna mi, Topa Jesu sungah a si mite in ah a thawhkik ding thu ahi zongin ah, Topa in ah hih lai ah ama i lungdamna thute gen ding sawlna thute, tuni i nuntaknate ah zangin, i nuntaknate ah kilamthakna i neih theihna ding i biak Pasian thupha piaksak ta hen. Lungdam ei, thungetna khat nei ni maw. Hong it tawntung Topa Pasian aw, nangman nang nong hehpih a, tuni ka lesson hunte uh a laitawp dong noptakin nong gualzawhpih tohnate hang lungdam thu hong ko hi ung. Tuni-in Topa nangmah i nong itna thute, nong kamciam thute, ka kikupnate uh ah cingtak lo hi mah ta se leh, nangmah thu manpha ahih manin Topa a za a ngai mite lungtangte nangman ah hong khoihsak ta inla Topa, nangmah i tungah lungdamnate zong na mawh bang lo kheuna thute, tawntung nuntakna ngah nading um mite ngah theihna thute ahi zongin Topa, lungtang thakte ahi zongin ah Topa, nangman ah nang nong sawlna thute phawk a Topa, ka nuntakna uah zang a Topa, ko ma nuntakna mah zong picingna, khangtohna, kilamthaknate ka neih theihna ding un nangman thupha hong piaksak lai ta in. Tun ah Topa, sun hunpi ka nei lai uh hi. Ka hunte uh zong nangman Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat inla, haksatna buaina om lo a, noptakin nong gualzawhpih nang deih ing. Thu khempeuh muan nang sun nang nei lo Topa Jesu min suangin Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Tuni in ah, a fancy mi panin ah, a lawmte om thei tengin ah, Pasian min phatna khat hong nei ung. Jesu hong nai na hi gige ci ahi. Jesu hong lai na hi, hi ke. Lungdam lua ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong gen khawm sa hi. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Jesu hong nai na hi, hi ke. Lungkham lua ding zong hi tuan kei. Lai Siangtho hong gen khawm sa hi. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Jesu nang kiang hong nai na hi zaw. Lungdam mahmah ei, a za ngai mimal tung Topa'n thupha piaksak ta hen. Mai-ah kun ni. A siangtho a vanglian ka biak ka Topa, tuni-in ah nangmah in nong hehpihna hang bekbek in ah na Sabbath ni siangtho in ah Topa, na thute tangko a, nangmah phatna late sa in ah Topa, ka hih theih bang un ah Topa, biakpiakna hun pha nong zatpih man ah Topa, na min kong phat hi. Hih leitungah Topa, mun tuamtuamah COVID-19 ci-in ah natnate leng in ah mi tampi si a, a diakdiakin ka u ka naute zong tampi in ah hong nusia hi. Bek tham lo in ah Kawlgamah khuahun sia in ah natna bek tham lo in ah galkapte tungtawn in ah sihnate hong piang a, tu laitakin ah Pa Suh i a it a tanu Topa, nusiatnate ka ngaihsut uh ciang zong mihing lam panin ah ka lungsim uh na hi. Diakdiakin ah Pa Suh ahi zongin ah Topa, siamnu ahi zongin ah, a pianna a nu ahi zong nangman thupha hong piaksak in, nangman kem in, thuak siamnate Topa Pasian aw, nangman hong piaksak in. Hih tuahna thu khempeuh ah Topa, na theih loh khat zong om lo ahih manin ah Topa, nangma khut sungah a apsiam dingin ah na tanote nangman thupha hong piaksak ta in. Kawlgam buaina khempeuh, natna tuamtuam ahi zong ka u ka naute i thuaknate, tuni Sabbath hun mahmah in ah Topa, thuaknate uh nuamtuam damsiang thei a Topa, nangman a lamdang in ah Topa, nangman ompih a, Kawlgam leitang, Malaysia leitang Topa Pasian, nangman damna hong piaksak in. Malaysia zong Topa Pasian, natnate khang in ah Topa, lungkham in ah ka om laitak un ah Topa Pasian, nangmah bek hong bel hi ung. Nasepte pongman thei lo in ah Topa, pawlkhatte in ah nasep nei lo in ah Topa Pasian aw, ka om uh hi. Ka lungkhamnate uh sang a, himahleh Topa, ka vangik khempeuh uh, ka lungkhamnate khempeuh uh nangma kiangah Topa hong nga thei dingin ah mimal kim nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian aw, nangma lam hong nga a, thu ngen a Topa Pasian aw, ka nek ding uh a kisamte ahi zongin ah Topa, ka ten nading uh inn sap, tui sapte a kisam bangte Topa Pasian, nangman a lamdang in ah na ta, nangma lam hong nga na tanote adingin ah nangman hong gelsak ta in, nangman thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin ah Topa, kote hong kem ahi UN pan ahi zongin ah Topa, Malaysia kumpi ahi zongin nangman thupha hong piaksak in. Nangman Topa Pasian, amaute i gelnate, nangma gelna a hoih pen in ah Topa Pasian, nangman suaksak in. Hih leitang mahmah Topa Pasian, nangman hong damsak in. Ka pawlpi sung mahmah vua zong Topa, nangman thupha hong pia a, hong kemto zel a. Himahleh Topa Pasian, tuni in ah dam lo Pa Peter Khaipi, Tangpaupi, Siamah Lian Vung, USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Nu Deili San Khua Bik, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami, Pi Thuami le a tuamtuam a dam lo Topa Pasian aw, mun tuamtuam a omte ka phawk uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, Sabbath ni in ah nangma damsakna khut ngiat in amaute tungah nga in ah Topa damnate hong piaksak ta in. Hih leitungah Topa mawhna tawh Topa van gik in ah ka om lai un ah natna, sakna, thumna, taunate tawh ka thuak uh ciangin ah Topa na hoihna uh ka muh theih loh uh zong om hi. Himah leh Topa Pasian a lamdang damna, nangma kiang pan a hong pai damnate Topa na tanote hong ngahsak in aw. Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian taksa lam bek tham lo in ah Topa tuni in ah, matna henna tuak a Topa Pasian suahtakna a nei ngiat lo thong sungah om ahi Tang Pau Za Mung ahi zong, Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuang le ka unau pawlkhat Topa Pasian thong sungah om in ah lungkham in ah om uh hi, khakun in ah om uh hi. Topa nangma Kha Siangtho in ompih in aw Topa. Amau mawhna hang zong hi ding pawlkhatte, himah leh pawlkhatte ahi a leh haksatna hang zong hi ding hi Topa. Nangman taisan lo in ah Topa, nangmah hong bia leh Topa, nangma kiangah a lungsim a pum a kha tawh Topa Pasian aw, nangma kiang hong zuan na tanote Topa a hawlkhia ngei lo ka Pasian ah nangman lampi bawlsak kik in. Topa nangman thupha pia in, tu mahmah in ah Sabbath nopnate na tanote tung mahmah Topa Pasian hong piaksak in. Lungdam ung ei Topa Pasian, biakinnte kikhak hi phial mah leh tuni in ah online pan in ah Topa Pasian nangma thu nungtate kikum thei ding in ah Topa nangman thupha nong pia a, bek tham lo in ah Topa na mi siangthote in ah biakinn tung zo kei mah le ung Topa ka sawm a khatte lungdam sumpi, sumpi tuamtuamte lawmbawmte ahi zong in ah biakinn ah hong tun in ah Topa Pasian a om hi. Hihte khempeuh Topa Pasian nangma khut sungah kong ap kik hi. Na gam zai nang le Topa na minthan nang in ah Topa nangman hong zatsak ta in. Hong pia na ta mimal khempeuh Topa nangma thupha tawh Topa Pasian kem kik a, na thupha tampi cidamna ah, sepna bawlna ah, o Topa Pasian aw, gualzawhna, daupaina, UN vai ahi zong in ah Topa amaute kisapna bangin ah Jehovah Jireh na hihnate Topa Pasian nangman hong kilangsak in. Lungdam ung ei Topa Pasian, tuni in ah nangma thu tangko ding na tapa Sia Thu Mung zong nangman ompih in Topa, nangma phatna la a sa dingte zong in ah ka hun neih lai khempeuh zong Topa nangman hong makaih a, tuni Sabbath nite nangma deihna bangin ah hun ka zat toh zel a, na Kha Siangtho nong ompihna Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Ama min phat thei dinga cidam ludamna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah Pasian kong phat nop nang tawh lo in cih tawh phat kawm ni. Na sisan manpha hang suahtakna ka ngah zo. Topa aw, tu-in ken teltang. Mawhna siatna tawh ding hoih lopi nong thei a, Topa aw, nong angvan lai maw? Topa nong it bang hong it ding om lo e, nang tawh lo-in kal khat zong suan zo kei ning e. Ka haksatna tuihual bang hong nawk zongin hong kantan Topa nang bek na hi. sul thei lo ding a maw? Topa aw, hong mangsak in. Lungkimna zawhna ka mawhnate khempeuh, Topa aw, hong sungkhia in. Topa aw, nong it bang it ding om lo e. Nang tawh loin kal khat zong suan zo kei ning e. Ka haksatna tuihual bang hong nawk zongin, hong kantan ding Topa nang bek na hi. Na le mite bawlna ka tuak zong, ka puk lohna kei hong len in. Ka sep ka bawl khempeuh nang a ding hi ta hen. Topa aw, ka lampi hong tan in. Topa aw, nong it bang hong it ding om lo e. Nang tawh loin kal khat zong suan zo kei ning e. Ka haksatna tuihual bang hong nawk zongin, hong kantan Topa nang bek na hi. Topa aw, nong it bang hong it ding om lo e. Nang tawh loin kal khat zong suan zo kei ning e. Ka haksatna tuihual bang hong nawk zongin, hong kantan Topa nang bek na hi. Hong kantan Topa nang bek na hi. Topa in khen a ngah ta hen. Shabbat Shalom. Hih bangin ah hun sia kawmkal mah ama min hong phatsak, ama kammalte hong kikumkhawmsak biak Pasian in vangliatnate a neihsa banah nei tawntung ta hen. Topa in a lamdangin tuni-in i phawkkhak loh, i lametkhak loh ama kiang pan hong pai nopna, daihna, thupha mimal kim tawntungsak ta hen. Tuni i zak thute late manpha in a zak nop mahmah in ah kha lamah nakpi takin hong nosuaksak ahih manin ah lasakna tawh thugenna tawh hong kihel mimal kim lungdam i ko a, Topa in amaute a minthanna ding zatsak semsem nading zong thu i ngetsak lai hi. Hai le guai, tu kal khat kal nih huam sung Zomite nuntakna ah cikmah i tuah ngei loh, i zak ngei loh, i gelkhak ngei loh thusia tampi hong piang in ah, i ma bingin khimkhua zingsa in ah amkhamin i om hi. Tu-in ah tawmcik khat mate, hun hong hoih zaw deuh hiam ci khat in ah hong om a, i omdan zong tawmcik khat hong nuam zaw deuh hi. Bangbang ahi zongin hih leitungah ahih leh bel Satan gam ahih manin i ut loh tahtah mah kithuak zel ding a, himah leh tuate ah Jesu a nei, vangik khempeuh Jesu a apte a dingin ah thuak dan hong nuam zaw veve ding hi cih Jesu min tawh tha i kipia nuam a, i kihansuah, i kiphawksak nuam hi. Ahih leh tu sun in ah hun sau la lo in ah Topa kammal tomno ci khat pulak in ah tha la khawm nuam hi hang. I thubulphuh ding Lai Siangtho hong sim masa ning. Tuni-a kong sim nop Lai Siangtho pen Lungdamna Mate a lian 24 a neu 33 hi. Lungdamna Mate a lian 24 a neu 33 hi. Hong sim ning ei le. Tua mah bangin hih ka thugente khempeuh na muh uh ciangin mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi, ci-in na thei un. Hih ka hong gen thute hong piang na muh ciangin mihing Tapa hong nai mahmah ta hi, ci-in na phawk un, ci-in ah Jesu in ah Mate 24 sungah hong vaikhak hi. Tuni-in i thulu dingin ah bang hong vawh nuam ka hiam cih leh, bang tungah sisan na tat nai hiam? Bang tungah sisan na tat khin ta hiam? Cih thulu tawh kihansuah nuam hang. Tulai khuahun nuam i sa mahmah hia le guai. Sanggamte, Zomipi unau sanggamte, a diakdiakin Kawlgam le Zogam huama om Zomite, Zotate, tulai khuahun nuam i sa mahmah lelna bang tawh kibangsa hia le, hih thupiangte, hih bang thute hong pian nianua tak ciang phawk i nei maw? Ngaihsut khak i nei maw guai? Bang tawh kibangsa hia, nuamsa mahmah lai lel i hia le guai? 2020 kum March kha, leitung bup lockdown pi hong kipat lai-in ah Pastor Thlenga in sermon hong nei-in ah tua bang gen hiam cih leh, hih i leitung pen teek lua mahmah ta in ah oxygen bek tawh a naknak lai hi, ci-in ah thu hong gen hi. Hi takpi hi sanggamte, i leitung teek lua mahmah ta in ah oxygen bek tawh a naknak ahi hi. Hih oxygen thu i gen tak ciangin ah bang phawksak hiam cih leh, tulaitak i Zomite dinmun hong phawksak in ah oxygen in ah, a min i zak lim a, i khasiat hong suaksak, i nehno thang suaksak in ah phawk tampi hong neisak hi. Tulaitak, tuma kal nih kal thum lai panin ah Kawlpi ahi zong Zogam ah oxygen mi tampi tak kisam in, oxygen hangin ah mi tampi tak buai in, pawlkhatte bang oxygen ngah zo lo in ah nak lah in a nuntakna bei lawh hi ci-in ah za hi hang. A diakdiakin June kha 21 ni-in Pidawta khua gei-a om ahi Aung Yua a kici na khua ah ei mite nupa kop khat dam lo in ah kal khat bang zato a kilah uh hangin siavuanten na sang nuam lo sawnsawn in kibawl zo lo banah oxygen te ngah zo lo ahih manin ah a nat zawh kal khat khit ciangin a zi naupai lai in ah sun khatin nak lai in a nuntakna hong bei a, amah si zawh sawt lo in a pasal zong nak zo le nuntakna bei in tano neu lai nga nusia cih za hi hang. Hihte pen oxygen kisapna hang ahi hi. Hih leitung zong a oxygen bei mawk leh, oxygen bei mawk leh bangci ding i lunggel ngei hia guai? Tua ahih manin ah hih bang leitung khuahun sungah nuam i sa mahmah lai kha hiam? i ngei ngei in i ngei gai kha hiam? I sep ngei teng mah i semsem hiam? I gen ngei teng mah i gengen hiam? Mate, i lup ngei in i lup hiam? I thawh ngei in i tho hiam? Oxygen bek tawh a naknak leitungah nuam i sak mahmah laikhak le bel tua pen dahhuai mahmah kha ding hi. Hih COVID-19 i cihcih leitung bup hong buaisak, hih pandemic hong bei leh leitung nuam mahmah kik dingin i um lai hiam, i lamen lai hiam? Tapidawte, Khristiante, Adventistte in ah hih COVID-19 hong bei leh leitung khuahun nuam kik dingin i lamen lai kha hiam? Kei bang bel lamen ngam lo mai hing. 2020 kum in ah COVID-19 ci-in ah lockdown, leitung bup ki-lockdown in ah i lungkham mahmah a. Ahi zongin ei Zomite, Kawlgam mite adingin 2021 ciangin ah tua sang a suk zaw, a sia zaw, thusia zaw, za kha, tuak kha hi hang. 20 sangin ah 21 sia zaw a, 22 ciang bang hong ci zaw diam? Gen thei lo hi hang. Tua ahih manin ah hih Kawlgam khuahun, Zogam khuahun in bang hong phawksak hiam? Mate, i phawk om hiam? Bang tawh kibangsa hiam? Ka ngaihsut ciangin bang phawk ka hiam cih leh, tu laitak Kawlgam le i Zogam khuahun bang phawksak hiam cih leh, Israel mite Egypt a saltanna pan un ah a suahtak ma deuh teng uh hong phawksak hi. Tua teng ka lungsimah hong suaksuak hi. Tuma kal nih lai panin ah bang piang ahi a le, thei hang mate, phawk hang mate. Israel mite Egypt pan, sila pan a suahtak ma deuh un gimna nam sawmte a banban in ah hong tung deudeuh, hong tung deudeuh hi. A tawpna a suahtak ma deuh lian un ah bang hong piang hiam cih leh, gimna nam sawmte banban ah nam khat pan nam kua ciang hong piang a, a tawpna inn kimah bang om hia le, misi hi mawk ahi ve, inn kimah misi. Sihdak nawh gin ngel in te mate. Zanhal lam i lamah om ka pate tawh ka kiho leh, khuahun teng mah kidong in ah, zatui khawng na nak nek luat ua le lel ding na hi uh aw ka cih leh, zatui sai teng zong kikhak lai ei. Zatui nangawn kilei thei lo zah dong a, Kawlpi khawng maw, a nuntak haksa in ah, bek tham lo in ah bang gen lai hiam cih leh, tu teng pen sihdak nawh gin peuhmah ci-in hong gen un ah, a khasiatna zong, a patauhna mate, a lungkhamna teng khawng gen in, i Zogam ah tu teng sihdak nawh gin mahmah in, nung June kha 22 ni bang Tonzang ah putek khat zato a om in ah, si nai lo pipi sihdak kisat kha liang ci-in ah lawmten hong gen uh hi. Hih Israel mite Egypt panin ah Canaan a paikhiat ma deuh un Facebook bang kizang hi leh bel, phone screen i hon lian leh a screen khempeuh vomsuk mai-a um kai ve maw? Inn kimah misi. I Zogam khuahun zong, i Kawlgam khuahun pen tua tawh kibangsa mahmah hing. Mate, zingsang tho phone en leng a vom mah a bang mah na tam kei. Nitak lam en leng zong tua mah hi kei. Sihna vive, sihna vive. Tulai Zogam khuahun in Israel mite Egypt pan a suahtak ma deuh hong phawksak hi. Tua mah bangin ei tapidawte, thu um mite zong hih Satan gam mawhna tawh kidim gimna leitung panin ah hong kihotkhiat ding hun nai mahmah ta ahih manin ah gimnate a banban ah hong tung hi ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi, ka ummawh hi, zong hi takpi ding hi. Tua manin ah zina i thubulphuah Jesu in bang ci a, hih kong gen thute hong piang na muh teh mihing tapa hong nai mahmah ta hi ci na thei un ci-in ah hong gen hi. Tanglai-in Israel-te hun lai-in Egypt pan a suahtak ding hun lai-in ah, a um tawh, a um lo tawh, Israel mi tawh, Egypt mi tawh, bang tunga sitat peuhpeuh pen kihonkhia-in ah suahtakna ngah uh hi. Tuate innkuan ah kuamah si lo hi. Sihdak ging lo-in ah kahna aw kiza lo hi. Sitat nak leh suakta, um maw um lo kisai lo. Egypt mi maw, Israel mi maw kisai lo. Sitat nak leh suakta. Tua hi leh tu hunin tua bang ziau tawh i suakta lai mah diam? Hong kihonkhia mah diam? Bang tunga sitat ziau tawh, tapidaw hih ziau tawh, Seventh Day Adventist hih ziau tawh i suakta mah diam, hong kihonkhia mah diam, lungngaihhuai ka sa hi. Tua ahih manin upna le muanna takpi tawh Pasian i bel a, bang tunga i si i tat kei leh khamuanhuai ka sa kei hi. Tua ahih manin tu mahmah in ah Jesu hong gen thute phawkin, upna le muanna takpi tawh amah belin bang tungah si i tat kimciat ding kiphawksak nuam hang. Mate 25:1 pan 13 ah i et tak ciangin ah nungak 10-te thugentehna om hi. Mate 25:1 pan 13 ah. Hih nungak 10-te i et tak ciangin a vekpi un meivak nei kim uh hi. Meivak nei kim un ah mopipa ngak kim uh hi, a vekpi mah un ah. Ahi zongin ah mopipa hong kilat taktak ciangin nungak ngate bekin ah mopipa dawn thei uh hi. Tua ahih manin Khristian hih ziau tawh, thu um mi hih ziau tawh, Adventist hih ziau tawh, hih gimnate kantan zo lo ding hang a, kisuakta zo lo ding a, hotkhiatna ngah lo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in i kim i pam ah sak le khang ah hong piang thusia lasiate gimnate in nang kei Pasian tawh hong kinaisak zaw hiam? Hih gimnate in Pasian hong phawksak zaw hiam? Hong belsak zaw hiam? Lungngaihhuai ka sa hi. Nisimin nungak pilngate mah bangin meitui i thun beh ding kisam ka sa hi. Hih gimnate in ah Pasian tawh hong kinaisak zawk tuan kei mawk a, hih gimnate in ah, hih sihnate in Lai Siangtho hong simsak zawh nai tuan kei a, lesson zong sim man kha ngei i cihcih lai a, tua sermonte kingai man nai kei khawng i cihcih a, Pasian tawh hong kinaisak zawh nai kei mawk leh bel dahhuai mahmah kha ding a, Noah i khuapihte bang kha ding hi hang. Noah i khuapihte bang kha ding hi hang. Noah i khuapihte hong nuamsa in nuinui in ah a om uh hangin gimna hong tun taktak ciangin ah khat beek suakta lo in ah Noah in zong honkhia thei lo hi. Tembaw gei-ah, kongkhak gei-ah om phial mah taleh suakta tuan lo uh hi. Tua ahih manin ah hih gimnate in Pasian tawh hong kinai zawksak kei mawk a, thunget zong haksak zawk tuam kei a, Lai Siangtho zong sim zawksak tuan nai kei leh bel a papai, a papai hi ding hi hang. Nuamsa in oxygen tawh a nak hi leitung ah nuamsa in khua phawk lo in i nuihnui hangin ah i mai-ah kahna le hangawina bekin hong ngak kha ding hi. Amos a lian 8 neu 11 ah i et tak ciangin ah i gen zel mah bangin Pasian thuduhna kialpi hong tung ding hi, hong tung takpi ding hi, ci-in ah kamsangpa Pasian in genkholsak hi. Nidangin ah piang thei ding zong ka um kei hi, zong ka ngaihsun ngei kei hi. Ka ngaihsut hangin piang thei buang ding maw tua bang ci-in ah leitung khuahun le pilna khanziate tawh ka ngaihsut ciangin ah piang thei dingin ka um mawh kei hi. Ahi zongin ah tuhun tak ciangin piang thei dingin ka um mawh hi. Bang hang, biakinnte kikhak ta, kum khat val ta, gam khangtote khawngin bel, America khawngin bel hong sam ven maw, ahi hang ei gam khangto nai lote biakinnte kikhak, pastor teng sisi lai. Hih Pasian thu kigenna online khawng, Facebook khawng, YouTube khawng, ut hunhunin deih bang bang ki-en thei ding sa kha kei ni sanggamte. Ngai man kha ngei, hun ngah ciang ngai ning ci hithiat kei ni. Ut hunhunin ah, deih hunhunin ah, man leng ngaih ding hi mah vaw cih san het kei ni. Deih hunhunin ah internet-te, mate, YouTube sermon-te kingai thei lo ding hi. A kikhak hun hong om veve ding hi. Biakinnte kikhak mah bangin ah hih internet line-te, YouTube-te a kikhak hun hong om ding hi. Gentehna in gamlakah galtai leng battery sauvei kikhom ding a maw taw. Tulai pawlkhatte bang phone tuanna tawh a zawpa zat zong khom lo thei lai ven maw. Gamlakah galtai leng battery sauvei kikhom lo ding, i tuanna ding om lo ding a, sermon-te ngaih nop hang kingai thei nawn lo ding a, tua kialpi-ah khangnote nangawn bah in puk ding hi ci-in ah kamsangpa in na na gen hi. Tua ahih manin ah hih khuahunte in ah i Topa hong nai in ah Israel mite a suahtak dektak laitak tawh kibangin ah gimnate hong tungtung ta hi ci-in ah i lu phongto ah i pilvang ding, i khuadak ding i kiphawksak nuam hi. Sunday law hong tun ciang piangthak ning khawng ci mawkmawk kei ni. Sunday law khawng ei ummawh deh, ei lamet dan hong piang khol lo kha dingin kei bang ngaihsun hi. Sunday law i tangko dan, i ummawh dan piang dingin ah lamen kha kei ni. Bang hang, Satan pen nak pil mahmah in ah, pil mahmah bek tham lo in ah vantung mite makaipa ci lai hi ven. Ei lamet dan hong tungsak khol lo ding hi. Kei bang ka ngaihsut a Sunday law a tungtung ta hi lo hiam a ci zaw hi. Bang hang ci ka hiam cih leh, pawlkhatte ci ni, a kigensia kimawhsak zong hi tuan kei a, pawlkhatte na sem in ah, kikhawm thei tuan lo i teh, Sabbath zong off dah mai ni e, mate, kikhawm thei lo veve. Sabbath off dah mai ni e, kikhawm thei lo veve. Biakinn pai ciang sawm a khatte pia pan ni e, a kipan. Biakinn ah kikhawm thei tuan lo i teh, inn ah kikhawm bek ni e, a ci bangzah i om hiam? Sermon kigente ngai bek ni e, lesson bek sim ni e, i ci hiam? Hih lesson-te kisim man ngei kei vaw, la dah mai ning khawng i cici mawk hiam? Sunday law khawng ei lamet dan a hong pai ding sak leh hong pai het lo kha ding hi. Khualamah ka om lai in ah, gamvak uk lo petpet lawmten gamvak ding zawn in ah, a hawl lam mipi lam panga nih vei thum vei kihel ngei kai ve. Tua bang sa ka hawl leh nih vei tak bang tuak ka hiam cih leh, sa hawlhawl in ah, sa hawlte kikal ah ka sakhiu pen lehtai mawk a, nih vei tak lehtai vangvang mawk. Sapangten huai mailam ah pang, i sakhi nunglam lehtai. Sasiah tawh ciah hak ngel ve hang maw tua bel. Sunday law khawng ei lamet dan hong piang ding i sak a leh tua sakhi lehtai hong bang lel ding a, khut hawm guak bek tawh, mate, Pasian mai kimu ngam lo ding hi, mu thei lo ding hi hang. Ei lamet dan pai dingin ah ngaihsun kha het kei ni. Hong pai het lo zaw ding hi. Bang hang, Satan pil mahmah hi. Tua ahih manin ah Sunday law khawng hong tun taktak lam i theih teh hehpihna kong a kikhak khinta na hi zaw ding hi. Thei bel thei mah ni. Tua ciang hehpihna kong na kikhak khinta ding a, Jesu in bang ci, vantung siangtho pen mun pan, a siangthote siangtho den ta hen, a mawhte mawh den ta hen, nasep kizozo ta hi, ci-in ah tangko khin na hi ding a, zekai luta hang ei, ci-in ah kahna le hagawina tawh kidim ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in khuaphawk loin, mate, hih khuahun siate hangin ah Pasian phawk loin om nawn kei ni, i ngeingei in ngei kei ni. Mate, Sabbath ni zong nidangte in i zat tawh kibangsak nawn kei ni. I zingthawh hun, i lup hunte zong kibangsak kei ni, pilvang ni. I zekai ma-in i thugente sausak kei ni in ah, tangthu tomno khat tawh hong khum nuam ing. Tangthu gen ding pen bang thu hiam cih leh, a hai mizawngpa, a hai mizawngpa. Lai Siangtho sungah bel a hai mihau tangvalpa khat bel om ven. I hai hang hau peuh leng a zia khat om maite. A hai mizawngpa thu hong gen nuam ing. Khatvei lanah hih a hai mizawng tangvalpa genthei kisa luai maninah hong vak kawikawi inah khuasung mun nuam khatah park sungah pancianah bualtui gei singkung nuam mahmah nuai-ah tutna hong tu-in genthei kisa luai manah hong phunphun hong thumthum inah Kawlte hiam dei khang mate. Loka ci a mate a bu cinah hong phun kei inah leitung nuntak cimtak ing. Hih bang leitung nuntak cinah genthei kisa luai in hong phunphun inah hong om laitakin thakhat thu inah gei-ah vantungmi khat hong kilang hi. Vantungmi in hong hopih inah, Zawl, bangteng gen kei na hia? Bangteng phunphun na hia? Na lungkham tuak si e, cinah hong dot tak ciangin tua mizawng tangvalpa in, himah ve aw, hih leitung nuntak nuamsa kei lua ing. Cimtak lua ta ing, cinah hong gen inah, ka suah tungah kipan tuni dong genthei lua inah ka gilvah ding zong an ngah zo lo, si lo khop bek inah an ne kha zel inah tu ciang dong a nungta hi. Leitung nuntak genthei kisa lua ing, cimtak lua ta ing, loka ci a mate a bu ci kei inah hong gen kei tak ciang inah tua vantungmi in, aw hi maw, tua bang ahih leh na haksatna hong theihpih mah ing ei Zawl. Tua ahih manin letsong thum hong pia ning inah, tua kong letsong piak dingte pen khat ciang inah, letsong khat ciang inah kum 10 ta kimang ding hi. Tu inah letsong a khatna hong pia pah ning ei. Tua pen teel ding nam nih hi inah, na deih peuhpeuh teel o, cinah teel ding nam nih letsong khatna ding hong gen inah bang gen hiam cih leh, Zawl aw, letsong khatna ding pen a khatna mi tampi takin nang sum hong piapia ding, a khatna. A khat zaw pen nang mi tampi sum piapia ding. Tuate gel letsong khatna ding na deih zawkzawk teel o Zawl, cinah vantungmi in hong gen inah, gen tak ciangah tua mizawngpa zong ngaihsut takte, mi tampi in sum piapia ding cih pen, cinah tua hong lunggulh zaw pian e. En mi piapia ding ci-a i neihsa teng mi piapia mawk leng cinah, mi tampi in sum hong piapia leh ut zaw ngei, cinah hong gen tak ciangah vantungmi in ah, na deih bangin piang ta hen o, cinah a cih khit ciang hong mang ziau hi. Tua leh mizawngpa zong hong ciah inah, tom gen le hang, kum 10 khit teh tua park sungah, tua bualtui gei-ah singkung nuai hong pai kik inah, hong tut a leh vantungmi zong kilang leuleu inah, bangci Zawl, na thunget na ngah hia, nuam na sa hia, cih tak ciangah tua mizawng, mihai tangvalpa mate, bang gen hiam cih leh, heh lua kisa, telkhial mahmah ing, nak heh mahmah ing ei, nak kisik mahmah ing. Kum 10 sung mi piaksa bekbek tawh na nungta ngei, ka gil zong vah zo bek kei lai ei, cinah hong gen tak ciangin vantungmi in ah, nui kawm hiuhiau sa, tua bel nang teel hi ven. Mi tampi in sum hong pia cih pen khutdong en tadawngsa cihna ahi ve. Nang mi tampi sum pia cih pen boss, nang boss cihna ahi ve. Nang mi sum piapia, boss nasem tampi nei sum piapia cihna ahi ve. Hih bel nang telkhial ai teh. Ken zong cih thei, cih nading thei tuan keng ei. Bang le bang le, tun kum 10 bei khin ai teh, letsong nihna kong piak ding hun tung ta ai teh, letsong nihna zong na deih pen mah tel zel o le, ci-in hong gen in ah. Letsong nihna ding pen bang hiam cih leh, sum tampi gei-ah nang om tawntung ding. Ahih kei leh, a khat zaw pen laibu tampi gei-ah nang om tawntung ding. Koi ut zaw na hiam, Zawl? Letsong nihna ding teel lo, na deih bangbang, na deih zawkzawk, na deih pen teel lo cih tak ciang ngaihsun. Khat vei bel teelkhial mawk a, mi tampi in suang pia pian tadawngsa suakkhia uh. Tun koi teel leng hoih zaw diam ci ngaihsun sun ah, bang le bang le sum tampi gei a om mah, sum mah ci-in ah laibu man nading thei pha lo hiam? Tukal i lesson a dan pian hiam mate? Tukal i lesson thupatna hong bang ci hiam? Laibu manpha mahmah gei ah lai deih lote omsak leng meitawhna khawng zang lel ci ven maw? Khamtung khawng le tuma kum 20 lai khawng le eksiakna khawng kizang lai maw? Khanghamten phawk ding ahi ve. I nuih hang a takpi hi. Tua pen a sensangte zat hi lai ve. Tak ciangah hih mizawngpan bang le bang le sum tampi gei ah om tawntung ning, tua mah ut zaw ngei cih tak ciangah vantung min, oh, na deih bang piang ta hen ci hong mang ziau. Tak ciangah kum 10 cin tak ciangah tua a hai mizawngpa tua bualtui geng kilang leuleu in ah a tut nengeng tut tak ciangah sawt lo vantung mi amah hong kilang kik in, bangci zawl tutung na deih na ngah hiam, nuamsa gawm ni teh maw? Ci hong dot leuleu a le, koi lakah nuamsa peuhmah ding? Teelkhial zial ing ei. Kum 10 sung vilvel mihaute sum cingin a om kha zen ing ei. Sum gei-ah cing dingding cingcing mai. Sumte mang le kihan lai maw, nak nop kei taktak, vaisa mahmah ei, teelkhial zel, nak heh mahmah ing ei. Ci-in ah hong gen kik hi. Tak ciangah vantung mi in ah, tua bel nang na deih teel hi in ah, kei zong ka cih nading thei tuan keng ei. A taktakin laibu tampi gei-ah om ding teel lecin, laibu tampi gei-ah om cih pen nang pen mihau na hi ve, company neipa, ban neipa na gei-ah, na company ban laibute, ban nasemte, min ciaptehna laibute, mate, ban laibute i zon ah, na nasemte min ciaptehna sumpiakna laibute na gei-ah om zihziah. Tua ding hi zaw ngel hi ven. Nang teel lai teh tua bel kei hong ka cih nading thei kei ngei. Tun a tawpna le a thumna, tua na teelkhialh le bel a man taktak hi ta ci. A tawpna le a thumna na deih zawkzawk teel ding hong gen ning maw? Ci-in ah gen in ah. A khat zaw pen sum na ngaihsut sima na sungah, nang tungah sum hong lut ding, sum hong kipia ding, sum na ngaihsut sim nak a, sum na ngaihsut nak le tungah sum hong lut den ding. A khat zaw pen nang le na kim kianga om mite a lungdam ciang nang sum ngah ding, na tungah sum hong lut ding. Na ut zawkzawk teel lo, na deih zawk teel lo cih tak ciang deih taka ngaihsun. Bualtui bang en kawm in ah, khuadak kawm in ah, vantung lam en kawm ngaihsun sun in ah, khatvei ah pen sum tampi gei-ah om om, teelkhial mawk ai teh, sum ngaihsut sial a sum ei tung hong lut ding, ei a hi lel ding ai teh. Bang le bang le ci-in ah teelkhial nawn buang kei ning ei ci-in ah, ka ngaihsut sima ka tungah sum hong lut ding ut zaw ing ei. Cih tak ciang vantung min zong na deih bangin piang ta hen o ci-in ah hong mangsan leuleu. Tua zawh kum 10 a cin cianga tua mihai mizawngpa pen hong kilang nawn lo. Hong kilang nawn lo in ah, ahi zongah kum 10 lom tampi khit cianga tua bualtui gei-ah bang hong piang hiam cih leh, putek mahmah khat hong pai in ah, tua nidanga tua singkung nuam mahmah, tua bualtui gei tutna nuai-ah, tutna tungah hong tu in ah, a lung zuang in ah, a lung kham in ah, bualtuite huih mut cianga tui huih semte en kawm in ah, thu ngaihsun in ah om in ah hong tut laitakin ah vantung mi mah hong kilang kik in, bang gen hiam cih leh, damdam maw zawl, kimu loh sawt si e, hau lua tang mangngilh ta na hia, hong phawk nawn lo na hia bang, ci-in hong dot tak ciangin ah, tua putekpa in ah, cih bang zong hi sam kei e, deih hunhun a sum ngah, sum ngaihsut sial a sum ngah pen hoih mahmah na sam ven. A hang tua sangin ah mihingte huaihamna pen bel poi zaw mawk ei, dahhuai zaw mawk ei. Sum ka ngaihsut simin ah ka tungah sum hong lut den a, sum bekbek mah ngaihsun den ka hih manin ah tu-in ah ka teek lam nangawn phawk kha kei dektak ing ei. Sum ka ngaihsutsutna tun teek ta ing ei. Bangzah takin ah zat khit zawh loh ding sum ka nei ta zongin, hih leitungah lungnopna taktak, khamuanna taktak ngah zo tuan kei mawk ing ei. Tu-in ah ka lungkham, ka lungleng ahih manin ah hih tengah lunglop nading zong a hih bual tui gei-ah a tu kik hi zen ing ei, ci-in ah hong gen hi. Tak ciangin ah vantungmi in bang gen kik hiam cih leh, mihing nuntakna ah sum pen kisamin thupi mah hi. Ahi zongin ah sum zonna in ah i hun deih khempeuh bei khin mawkin, i sum zonna in teek lawh mawk leng bang phattuamna om ding hiam? Bang metna om mawk ding hiam? Lungnopna om lo hauhna in bang phattuamna om ding hiam? Tua ahih manin Zawlaw, nang lungnopna om lo hauhna na teel a, letsong manpha mahmah thum kong piakte pen a mawkna na suaksak hi. Ken zong kong cih nading thei tuan keng, nang deihtel ahih manin ah na teel bangbang a ngah hi mawk ci. A teel thei, a teel siam lecin leitungah mi nuamsa pen, mi hampha pen hi mah ding hi ve cin, ci-in ah nang lah letsong manpha mahmah thum vei tak a mawkna suaksak mawk ci ei, ci-in hong gen khit tak ciangin ah hong mangsan kik vingveng hi. Tua tak ciang putekpa zong amah lah teek ta, lungnopna lah leitungah ngah nawn lo. A ngaihsut hunhun in ah sum ngah hangin ah lungnopna khamuanna taktak ngah tuan lo in ah a letsong teelkhialh teng kisik mahmah in, ahi zongin a tawpna lei bek hong sik ta hi. Tuni-in hih mihai khangnopa, mizawngpa nuntakna le ei nuntakna kibang hi. Nisimin teel ding nam nih ta, nam nih ta om den hi. Lai Siangtho sungah zong i et tak ciangin Piancil panin ah nam nih ta, nam nih ta hi to den hi. Teel ding nam nih ta. Piancil bu patna i et tak ciangin ah biakna nam nih na om pah hi. Pasian san biakpiakna le Pasian san loh biakpiakna, Kainan le Abel te biakpiakna. Nipi zong nam nih hong om to in, nipi man le man lo, a vekin man lel inteh, Pasian lungkim lel inteh mawk ci kei ni. Piancil pan teel ding nam nih ta om to ngekngek hi. Mate sungah i et teh, suang tungah inn lam mipilpa le sehnel tungah inn lam mihaipa cih bang. Ahih kei leh thukhenna ah tuu le keel cih bang nam nih bek hi ziauziau lel hi. Nam nih bek, biakna nam tul a sim om hang nam nih bek hi ziau lel hi. Pharisee pa thungetna le siahdongpa thungetna nam nih ta om hi. Tuni-in eite zong dena mizawngpa mah bang hauh theih nading, nopsak nading, letsong teel ding hong kipia dena nam nih, nam nih ta hi den hi. Dena mihai mizawngpa bang i teelkhial den kei kha hiam? I teelkhial den kei kha hiam? Topa Jesu in ah Mate 16 a neu 26 ah bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah khin phial zongin ama nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ding hiam, bang metna om ding hiam ci hi. Tuni in ah dena putekpa mah bangin leitung neih le lam, sum le pai, inn le lote zongin ah na hun na bei khak a leh dena letsong teelkhial a kisik mizawngpa mah bang ding hi hang. Nisimin i teel ding nam nih, nam nih ta om den hi. Siahdongpa biakpiakna thungetna le Pharisee pa thungetna i et tak ciangin siahdongpa siahdong zawpa, mi gina lo zawpa pen Pasian tawh kilemsa in a inn lamah ciah hi. Tuni-in Pasian tawh i kilem khin ta hiam? I bang tungah sisan i tat khin ta hiam? Innkuan aitang in ah khadin tat ziau tawh lem nawn lo kha ding hi. Innkuan aitang in ah sisan tat ziau tawh suahtakna kingah lo ding, kihonkhia nawn lo kha ding hi. Mimal mimal in Pasian tawh mimal kizopna nei in, ki-apna le thungetna tawh Lai Siangtho simin, nungak pilngate mah bangin namgimtui nisimin i thun beh kei mawk a leh i mai-ah kahna le hagawina in hong ngak ding hi. Eite hong kihotkhiat ding hun nai mahmah ta hi. Mate 24 a neu 32 pan 35 i et tak ciangin ah Jesu in ah bang gen hiam cih leh, theikung thugentehna hong gen hi. Theikung thugentehna bang gen hiam cih leh, thei hiangte hong mengin ah, a tehte hong selin hong no na muh uh tak ciangin, mihing Tapa hong nai mahmah ta hi ci-in na thei un ci hi. Tua gen pen bang hiam cih leh, Mate 24 sim leng, gimnate, galtung dingte, pulnatnate, tua pulnatna i cihcihte Jesu genkhol hi. Hihte gimnat kipatna hi ding hi. Gimna neu hi pan lai maw, a lian zong tung ding. Hih teng tun ciang mihing Tapa hong nai mahmah ta hi, kong biang dong nai ta hi ci-in na phawk un ci-in ah hong vaikhak hi. Rom a lian 13 a neu 11 hong sim nuam lai ing. Rom laikhak a lian 13 a neu 11 ah, tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in thei ta na hih manun tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tuhun bang hun hita hiam ci thei ta na hih manun tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hita hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong nai zaw ta hi, ci-in ah Paul in ah Rom laikhak sungah na gen hi. Khazih i upcil lai sangin haksatna hih leitung pan eite hong kihotkhiat ding hun nai zaw ta ahih manin khua phawkin na khanglo un. Tuhun bang hun hita ci thei na hih manun hih bangin na gamta un, ci-in ah Paul in hong gen hi. Tua ahih manin Jesu hong gente, theikung thuhilhnate tungtawnin ah eite hih Satan gam mawhna lei, mawhna tawh kidim leitung pan kihotkhiat ding hun nai ta ahih manin gimnate a banban, a banban hong tung a, hong suk semsem ding hi. Tua genthei haksa i sak mahmahte pen gimna neuneu hi pan lai hi. Tua ahih manin ah tuni-in nungak pil ngate bangin ah i namgimtuite sittelin ah thun beh in, thun beh in, mimal kimin ah Pasian tawh kizopna nei in, bang tungah sisan tatin ah siahdongpa mah bangin ah Pasian tawh a kilemsa Jesu a ngak mimal kim ahi dingin Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah minphatna la, thapiakna la hong sa dingin ah JK Lianpi Jesu min tawh sam ni. Hello. Hello, va kiza na? Kiza mah ei, sau le. Tawmcik khat na na ngak vat vo. Ok, hong sa ning ei. Tulai kho un lungngai na cih hong sa ning ei. Biakinnte kikhakin kikhawm nawn lo, lalsa awgingte kiza nawn lo. Gam khempeuh lockdown in, khua khempeuh ki-curfew, zinsuk zinto kuamah om nawn lo. Nek ding dawn ding kisam, sum le pai zong thei lo, mun khempeuh sung gilkialpi hong tung. Khat le khat kilawh thei, huih lang natna lauhuai, mun khempeuh pulnatna hong tung lai. Tulai khuahun lungngai maw, an la kin la khin zo ta, khuakhal hun zong bei zo ta, Jesu hong nai ta. Ki-itnate kiamin, gillohnate khangin, pilna khangin, van man zong khang ta. Mun kim mun nuam om lo, leitung teng galgim ngam, mun khempeuh lailung muanna ngom lo. An duh tui duhna kia, Pasian thu duhna kia, Harmagedon hong kuan ta. Khuahunte man nawn lo, a ngei bang thei nawn lo, genkholhna a banban tangtung ta. Tulai khuahun lungngai maw, an la kin la khin zo ta, khuakhal hun zong bei zo ta, Jesu hong nai ta. Nupa kal innkuan sung, beh le phung, u le nau, veng le pam ki-itna om nawn lo. Khua le tui pawlpi sung, upa makaite le siaten zong hehpihna nei nawn lo. Ki-itnate kiamin, hehpihnate bei ta, tulai khuahun lungngai ngai ding uh. Leitung hun bei kuan ta, hun nunung sung hi ta, Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Amen. La hoih mahmah hong saksak Pu J.K. Lianpi tung nakpi in lungdam hang, Topa'n a minthan in zatsak semsem ta hen. I hun zawh nading lungdam koh thungetna nei ni. Kong biak uh Pa Pasian, tuni a nuam mahmah Sabbath hun pha nong zatsak bek tham lo in ah ka hun ka vaite nong gualzawhpih lungdam ung. Pa Pasian, nangma Sabbath ni tawh kituak lo genkhial, hawmkhial, sepkhial, bawlkhialte mawhmaina hong pia in. Nangma kammal tawh kituak kammal khat mal nih ka genkhak ka sakkhak uhte thupha hong piaksak in. Hihte tungtawnin kote le a za a ngaite dingin ah nangma hopihna aw ka ngahna uh, Kha Siangtho lawnna ka ngahna hong hisak inla, nangmah tawh kinai zawkna Jesu dawn ding kipuahphatna hong hisak ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei. Leitung bup tuam a om u le nau sanggam Zomipihte, pawlpi mite damlo khempeuh damna hong piaksak in. A dah a kapte hong hehnepsak in, lametna beite lametna thak hong piaksak inla, hih leitung khua hun in Jesu hong naina teng tangko ahihna phawk in ah, nangmah tawh mimal kizopna nisimin nei tawntung in, mi siangthote la dingin ah Jesu hong kum kik tak ciangin ah lungdam maitai takin a dawn thei hong hahsiang thupha hong pia in. Tuni-in na Sabbath thuphate tawh mimal kim nong tuam nang le mailam ka nuntak nading khempeuh nangman nong kep a nong makaih tawntung nang, ka Topa Jesu min tawh lungdamna ko in thu ngen kei ung, hehpih in Pa Pasian.